Sang artisa Mande division ningai ini kaisa ro oppose mane demonstration rally khalajak tongo abong kata mongke Roman script ni muchung mana Roman script no sang nayo ngke se tabuk Tripura hawo je ongoing issue choli tongmani je Devanagari script no je Tripura sani official language khlainani nai tongmani kabon bagai senggosia abon oppose khayo abon bagis dini seng oro artisa rok saro Tripura no seng tabuk division wise ke rally khalai tongo tai dini oro ke ting mandayo khlai tong nini sinemu ang khoroksa artisa ni general secretary Mumbai Thang Debarma abo judi no script no choba khanya thangti nugo kabang ma kusu kotor asugui tongnai rok oboni bag omoto kono political issue ya abo to seng clearly saimano obongka Tripura sani je Tripura sa kobrok sanai serengnai tai future ni bagai je tamne thinangni nangkukmani obo chobase karon Roman script sin bagai easier for writing tamnai writing typing tai communication bagai black klai tai black subidango abon bagai joto lokoni thani koyam sungo chini Tripura sa ni joto kobrok sanai ni thani koyam sungo tai rung sernai rung thani koyam sungo obono jotono khorangti sawoi obono je Roman script no sengnango hnai khorangti sanang thung hnai ang koyu jotoni thanigo Devanagari sannai roknole norokni kok kusar mungtamo tongnai tini belai lasima singsa abo sana thangkangke Devanagari script biangni ba o Devanagari script bofro ase phaikya ba bofro sini Tripura hawo abo nangnani palangi phaikya ba nangi tongkha ba nangnani nangi tongkha aborok belai ke abo muni kothok je chengra Tripura sani bobishot no rung sernai rong bobishot no chengra snami tongmani haing tongkha kabono musungo je sini je omo hai somungsa mungo je mane khakrumui tongnai rok je MLS rok koekjon singsaimano mung mention khanya nangya ge singsaimano abo hai borok ni o samungno borok stop khlanyang thung karon omo hai stop khayangkai sing tebu kotor andolon thana nangnai sing sara Tripura ni borok sernai rok kobor sawi kobor sana ni lama phanyani nangnai omo hai position jori borok stop khayake Bengali horop no sannai tongo tabo Roman script no sajagi aboro boto tak dol thamungui tonga nang brone phaching tam kok kasanai borni thani kok kasanam so abono example rona sing officially any submission of form pano hande je kono form no fill up khanya thangdi nangaro Bengali script by mamang nang officially joto jaga all over India was man glak blay even out of India was man glak blay omo hai opportunity phai glak blay inka afro to nang Roman script je common alphabet je all over the world choli tongmani abu basis nang tebo communication expert nai tebo gana wo phainai tebo subidang nai abu siblay ka abo tabo nangaro sani tongoi hakiti sai tongkha haike nai tongkha ni nabo bangla nayo te khorsa Devanagari nayo abu bai kono kahamungna ne position phaya sini borong ni bagai abu haida